Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus szedł, stanął przed nimi i rzekł: pokój wam. To powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Bądź uwielbiony, Panie Jezu Chryste. Witamy Cię w tej naszej wspólnocie. Witamy Cię w naszym wieczorniku. Gromadzimy się tak jak uczniowie. Każdy pewnie z innym doświadczeniem. Każdy ze swoimi przeżyciami, ze swoimi może wątpliwościami, z tym, co przynosi życie. Chcemy wsłuchać się w Twoje słowo. Przychodzisz i przynosisz pokój. Dajesz pokój naszemu sercu. Chcesz, byśmy w tym momencie zanurzyli się w Twojej świętej obecności, abyśmy to wszystko, co nas otacza, zostawili na boku, abyśmy trwali przy Tobie i zaufali, że Ty przychodzisz, aby nam towarzyszyć. Bo przecież zmartwychwstałeś
Jezu, ufamy Twojemu miłosierdziu. W tym dniu, w którym tak wiele łask obiecałeś sypać na grzeszników, chcemy zanurzyć się w bezmiarze Twojego miłosierdzia. Chcemy modlić się słowami koronki. Wiemy doskonale, jak wiele łask zsyłasz dla tych, którzy proszą o Twoje miłosierdzie. Jesteśmy tutaj zgromadzeni. Chcemy, Panie, tymi słowami, które przekazała nam święta siostra Faustyna, prosić o miłosierdzie dla nas, dla całego świata. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczył pod Pąckim Piłatem, ukrzyżował, umarł i pogrzebał, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzech odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki,
nikt nie jest potężniejszy od Ciebie. Żaden prezydent, żaden władca, żaden generał. To Ty jesteś potęgą świata. I to w Twoich ramionach bezpieczni jesteśmy. Dlatego dzisiaj, przesyłając Twojego miłosierdzia, pragniemy schować siebie i schować wszystkich pod Twoje skrzydła. Jezu miłosierny, schowaj pod skrzydła swojej opieki cały Kościół prześladowany. Schowaj pod skrzydła opieki swojej ludzi bezdomnych. Jezu miłosierny, schowaj pod skrzydła swoje ludzi bezdomnych, ofiary przemocy, tych, którzy głodni są, którzy są biedni, którzy są samotni i opuszczeni. Schowaj tych wszystkich, którzy nie widzą już dla siebie nadziei na lepsze jutro. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Tobie, Jezus zmartwychwstały, zawierzamy kapłanów tej parafii. Zawierzamy tych, którzy niosą Ciebie, Chrystusa zmartwychwstałego, do całej wspólnoty. Niosą do tych, którzy mogą o własnych siłach przyjść do Kościoła, ale niosą Ciebie również tam, gdzie potrzebna jest Twoja bezpośrednia interwencja do każdego chorego, umierającego, cierpiącego członka tej parafii. Dlatego Tobie, Jezu, oddajemy tych kapłanów i prosimy, okryj ich płaszczem swojego miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki,
Uwielbiam Cię, Jezu, który jesteś miłością. Kiedy wpatruję się w Twoją świętą twarz, chciałbym godzinami uwielbiać Ciebie, ponieważ z Tobą się czuję taka bezpieczna. Ale nie takie zadanie przeznaczyłeś dla nas, byśmy tu siedzieli godzinami, dniami i nocami. Chcesz dzisiaj nas nakarmić swoją miłością, Twoim miłosierdziem i posłać nas do naszych rodzin. Dlatego tutaj jesteśmy, żeby nakarmić Cię Syna Twoją miłością, Twoją świętością i Twoim pokojem i zanieść całemu światu. Chcemy być narzędziami w Twoich rękach. Dlatego prosimy, żebyś nakarmił nas do syta dzisiaj swoją miłością, nasze serce, nasze ciało, nasze umysły. I daj nam siać miłość w naszych rodzinach, wśród naszych współmałżonków, wśród naszych dzieci, wśród naszych rodzin i rodzeństwa. Daj, byśmy byli samą miłością. Chcemy Cię teraz przez Twoje miłosierdzie błagać o miłość i przebaczenie w naszych rodzinach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
którzy stracili nadzieję, tych, którzy być może nie mają siły wrócić do Kościoła, bo nie chcą wrócić do Kościoła, bo są poranieni. Tobie ich polecamy, Tobie oddajemy w Twoim miłosierdzie. Oddajemy też tych, którzy nie wierzą w Ciebie, którzy mieszkają tutaj, a nie wierzą. Okryj ich, Panie, swoim miłosierdziem, przytul ich do siebie, wlej ich serca swoją łaskę, aby odkryli Ciebie, odkryli największego, jedynego i prawdziwego Boga. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najbliższego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypełniała z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, chwałę Tobie. O krwi i wodo, o krwi i wodo, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Ja jestem z Tobą. I chociaż wydaje się, że odszedł Jezus do Ojca, to dotrzymał słowa i zesłał nam swojego Pocieszyciela, Ducha Świętego, abyśmy już nigdy nie czuli się samotni i opuszczeni, żebyśmy nigdy już nie czuli się bez siły. Możemy przyzywać Ducha Świętego. Ile razy czujemy się, że nie ma w nas już siły, nadziei i miłości. Dlatego prosimy Cię teraz, Duchu Święty, przychodź i napełniaj nasze serca, przenikaj nasze umysły. Przychodź i obdarzaj nas Twoimi darami. My sami z siebie nic nie możemy, ale wszystko możemy w tym, który nas umacnia. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź z darem pokoju, przyjdź z darem miłości. Przyjdź, Duchu Święty, bo sami czujemy się bez siły. Przyjdź, Duchu Święty, z umocnieniem. Przyjdź, Duchu Święty, przenikaj nasze umysły, tak byśmy znajdywali na rozwiązania na problemy, które się wydaje, że nie mają rozwiązania. Przychodź, Duchu Święty, ze swoim natchnieniem, ze słowem, jak mam postąpić, jak mam rozwiązać trudny konflikt. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty.
Znieś pod niebo głos. Kiedy jesteś radosny, kiedy jesteś szczęśliwy, prosto jest, bardzo łatwo jest wznosić głos, śpiewać, oddawać Bogu chwałę. No przecież duch radosny to i ciało szczęśliwe i można wielbić Boga. Ale co wtedy, kiedy jest ci ciężko i trudno? Wtedy uklęknij przed Nim. Proś, żeby schował Cię w swoje ramiona, aby Cię okrył i przytulił.
Chwyć mnie i nieś. Przecież Ty zmartwychwstałeś. Jesteś tu obecny, jesteś pośród nas. Więc proszę, chwyć mnie i nieś, abym mógł służyć innym, abym mógł iść z Twoim słowem do rodziny, abym mógł głosić Twoje zmartwychwstanie, aby moja radość pokazywała, że Ty żyjesz, że Ty zmartwychwstałeś, że Ty wyszedłeś z grobu. Dałeś nam dowód na to, że my nie pozostaniemy w grobie,
miłosierdzie. Przychodzimy tu teraz do Ciebie pokłonić się, aby żebrać Twojej pomocy i opieki. Prosimy Cię o miłość, Ty, który jesteś samą miłością. Jezu lekarzu, prosimy Cię o uzdrowienie z naszych chorób i z naszych dolegliwości. Jezu, który wycierpiałeś się tyle na krzyżu, prosimy, bądź nam siłą w dźwiganiu naszych cierpień. Jezu, który przebaczyłeś łotrowi, dodaj nam siły przebaczać naszym wrogom. Jezu, który jesteś Bogiem potężnym, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych. Chcemy prosić Cię dzisiaj, wejdź w nasze życie. Potrzebujemy Twojej pomocy, potrzebujemy Twojej łaski, potrzebujemy Twojego umocnienia i potrzebujemy Twojej radości. Tak mało w nas radości w dniu codziennym. Jesteśmy przygnębieni, bo w pracy ciężko, bo w rodzinie się nie układa, bo dzieci nie żyją tak, jakbyśmy chcieli, żeby żyli, bo ktoś się z nas naśmiewa, bo wierzymy w Ciebie, bo mamy wrogów. Brakuje nam radości, Jezu. Ty sam dzisiaj przyjdź i ogarnij nasze serca radością. Radością z Twojego zmartwychwstania. Z radością z tego, że żyjesz, że jesteś Bogiem żywym. Z radością z tego, że jesteśmy Twoimi umiłowanymi dziećmi. Że jesteśmy Twoimi ukochanymi córkami, umiłowanymi synami. Prowadzić mnie na krzyż.
Twoja wiara Cię uzdrowiła. Dlatego, bracie i siostro, jeżeli wierzysz, że Jezus jest Bogiem łaski, zaśpiewaj z nami jeszcze raz ten refren z wiarą, że Bóg jest Bogiem łaski, wielkiego miłosierdzia i nie omija Ciebie. Chce przyjść również do Ciebie, do Twojej rodziny. Zaśpiewaj z wiarą. Ty jesteś Bogiem łaski, tylko Ty, Jezu. Ty, Jezu, prawdziwie jesteś Bogiem łaski, wielkiego miłosierdzia.
Taki jest mój Bóg. A kiedy nie wiesz, jak się modlić, kiedy nie wiesz, o co prosić, już nie masz sił, kiedy nie wiesz, za co dziękować, po prostu przychodź do swojego Jezusa, do Jezusa miłosiernego i uwielbiaj Go za to, kim jest i jaki jest, aby przywrócić Mu tron w Twoim życiu, aby przywrócić Mu to najważniejsze miejsce. I wtedy On będzie działał, ponieważ będzie wiedział, że wierzysz. Jezu Chryste, który jesteś miłosierdziem, uwielbiamy Cię, wywyższamy Cię, ponieważ Ty jesteś moim Bogiem. Bogiem, który dostrzegł każdego z nas już w chwili poczęcia. I kiedy rodziliśmy się, Ty byłeś Bogiem szczęśliwym i już teraz miałeś zadanie, abyśmy głosili Twoją miłość całemu światu. Uwielbiamy Cię, Jezu, który przechodzisz pośród nas, dotykasz naszych serc, leczysz nasze rany, uzdrawiasz nasze ciała i duszy. Uwielbiamy Cię, Jezu, który jesteś naszym wielkim odkupicielem, który jesteś Bogiem żywym, żyjącym i działającym wczoraj, dziś ten sam, zawsze na wieki. Amen.
Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoce. Przez Chrystusa, Pana naszego. Żeby wstać teraz pieśń na zakończenie. Na krzyżu